También nos acompaña el día de hoy Laura Haas, representante de la Alianza Un Millón de Esperanzas. Por favor, un fuerte aplauso. Gracias a todos por su compromiso y dedicación hacia esta causa tan importante. Juntos estamos construyendo un futuro más justo para nuestros animalitos. A continuación, les cedo el uso de la palabra a la licenciada Ethel Frida Errejón Villa, vocera nacional de la Alianza Nacional Un Millón de Esperanzas. ¡Bravo! Hola, muy buenas tardes ya a todos. Muchas gracias por haber esperado y estar aquí con un tema tan fuerte, tan polémico, porque muchas veces, pues, cuando no hay voluntad política no se logra absolutamente nada. Quiero que sepan y estén orgullosos aquí en el Estado de México y sobre todo saliendo de Iztapaluca, que nos ha representado hasta en el Congreso de la Unión, llevando la iniciativa de seres sintientes a nivel federal, que orgullosamente tenemos al primer candidato que va a firmar un convenio animalista en todo el país. Es el primero, nuestro licenciado Carlos Zurita es el primero en todo el país. Es el que ha asumido por sí mismo, no porque uno le gustara, sino porque él dijo, yo voy con todo. Él nos buscó, él está dándole la oportunidad a aquellos que no se pueden defender por sí mismos. Y es muy importante que ustedes lo sepan y que esto salga de donde es. Los animales, desde luego, no llevan proselitismo. Es un tema que es del corazón social, humano, porque los animales son seres sintientes. Y como tales, desde aquí, desde Iztapaluca, saldrá una gran iniciativa porque él va a ganar el 40 distrito y Iztapaluca va a ser de él, desde luego que va a ser de él. Claro que sí. Muchas gracias, de verdad, licenciado Carlos. Para mí es un honor estar aquí y decirles, les voy a, en pocos rasgos, porque no es, no es tan larga, la iniciativa es muy importante. En el país tenemos un alto abandono e incidencia de maltrato y crueldad animal. Es importante que nosotros logremos que esto pare ya, porque no podemos más, los que tenemos albergues, y se los digo a título personal, estamos topados de animales, ya no podemos más, ya llegó el momento en que decimos, bueno, lo más importante aquí es que si no nacen, no los asesinamos, señores, porque es la palabra, no es dormirlos, se llama asesinar a un ser vivo, a un ser sintiente. Entonces, esta iniciativa se trata, es una ley de equilibrio ecológico de animales de compañía en situación de calle, semidomiciliados y domiciliados. ¿Qué es lo que quiere decir? Hacer esterilizaciones masivas, extensivas y abarcativas en todo el Estado de México. Y dentro de esta iniciativa hay un cambio de protocolo de salud. Nosotros aquí tenemos mucha alta incidencia en moquillo, en todas ese tipo de enfermedades que son transmisibles. Nuestro candidato, porque es mi candidato también, ha prometido cambiar ese protocolo para hacer un cerco sanitario en el Estado de México. Entonces se aplicaría una vacuna sextuple con rabia. Con esto sería el primer estado de la República en realizar un completo cerco sanitario en todo el país. Es por ello que les pido todo su apoyo para este tipo de iniciativas y para los seres humanos en toda la extensión de la palabra que llevan la voz por los animales, porque son los más sensibles y los que nunca se han podido defender por sí mismos. Les pido un aplauso bien grande para nuestro candidato, por favor. Y por último, decirles que desde Iztapaluca saldrá una iniciativa en donde se hará se va a cambiar la penalidad por la crueldad animal. Y déjenme decirles que va a ser la más alta de todo el país, de 6 a 12 años de prisión. Así es que sí o sí van a pagar por lo que están haciendo los animales. De verdad, muchas gracias por estar aquí y les dejo y les cedo la voz a un gran hombre con valores, con moral, con ética, a nuestro licenciado Carlos Zurita.
Muchas gracias, Ethel, por tu importante mensaje y tu compromiso por los derechos de los seres sintientes. También les pido un enorme aplauso para nuestros invitados.